اللهم صل وسلم على سيدنا. Watée buleuen nyoe, geutanyoe na geupeubuet amalan-amalan keubaikan nyang geunamakan deungon macam-macam. Na peugah khanduri Maulud, na nan memperingati Maulud, na nan perayaan Maulud, na nan peue-peue nan, pokok jih ujong jih Maulud. Phon neujak bak Maulud. Pidato Maulud. Jadi na pidato Maulud. Jadi dalam padit buleuen nyoe adalah bagi geutanyoe, khususnyoe di Aceh, meunan cit di teumpat-teumpat laén, na geunamakan uroe nyang talakukan amalan-amalan untuk ataupun tanamakan deungon Maulud. Jadi nyan seubeuna droe peureulée tabeuet peue huköm peubuet buet nyang tanamakan deungon Maulud. Peue peurayaan Maulud, peue khanduri Maulud, peue pidato Maulud, peue nan peuringatan Maulud. Nyan barangkapeue neuboh nan nyan nyang namun di segi ileumé agama na huköm droe jih. Teuma peue huköm peulaku Maulud? Nyan meunyoe bak geutanyoe jinoe dawa. Seubahagian ureuëng geupeugah nyan bid'ah, hana bak Nabi. Jadi mungkarah, wajéb taungki. Meunyoe ipeubuet hanjeuet jak, payah lét. Seubahagian ureuëng geupeugah nyan sunnah syariat Nabi. Nyan sunat adalah buet nyang geubri pahala watée tapeubuet. Soe nyang ingkar ureuëng nyan, berarti hana cinta keu Nabi. Ureuëng hana cinta keu Nabi saban ngon blah deh. Dua boh haba. Dan peue takheun, teugaih-teugaih that. Haba ureuëng nyoe keudeh teugaih that, haba ureuëng jéh keunoe teugaih that. Jadi nyang peugah sunnah sang-sang ureuëng nyang peugah bid'ah nyan jeuet kafé. Nyang peugah bid'ah sang-sang ureuëng peugah sunnah nyan jeuet kafé. Jadi brat that ka. Nyan persoalan perselisihan lagée nyoe memang dalam masalah agama biasa. Biasa. Nyang hana biasa, nyang hana biasa adalah bak peukafé-peukafé gob. Nyang hana biasa. Ya. Jadi nyang hakikat droe jih, ya ureuëng peugah bid'ah nyan hana geupeugah pat bid'ah. Hana geubri pencerahan kepada geutanyoe, kepada umat, kepada masyarakat teuntang toh nyang iduek bid'ah nyan geupeugah bid'ah aju. Mantong asai khanduri Maulud bid'ah. Meunan cit di ureuëng nyang peugah sunnah hana pat geupeugah teuntang toh sunnah dan hana bid'ah teuntang toh hana bid'ah. Nyan pih hana penjelasan sehingga masyarakat masih diragukan. Hai peue hanjeuet Maulud nyan kan buet gét, tameuzikir, tanyoe, tajéh dum. Ha, nyan hana bid'ah. Baik itu bid'ah hana mandum sunnah. Di ureuëng nyang kheun bid'ah, hai hana Nabi, meunyoe sunnah kan Nabi ilée peubuet, sahabat ilée peubuet. Jadi laén-laén payah tinjau. Ha, yang sebenarnya bagaimana? Yang sebenarnya kedua-duanya bisa benar, kedua-duanya bisa salah. Jadi bék hapit awé bid'ah, bék hapit awé sunnah, payah takalon buet. Payah takalon buet ilée. Nah. Perbandingan jih nyoe adalah beda antara ureuëng nyang peugah bid'ah deungon ureuëng nyang peugah sunnah adalah beda di antara, meunyoe takheun jinoe, aswaja ngon salafi. Tapi na nyang paleng, peue nyang paleng dikheun? Nyang paleng peureulée tateupeue lom adalah perbedaan di antara ulama Ahlussunnah dengan ulama Ahlussunnah. Fuqaha mazhab Syafi'i dengan fuqaha mazhab Syafi'i. Imam Ghazali adalah fuqaha mazhab Syafi'i. Nawawi adalah fuqaha mazhab Syafi'i. Di gobnyan na dua perselisihan yang paling mendasar tentang masalah bid'ah. Kheun Imam Ghazali, sembahyang 12 rakaat Jumat yang pertama bulan Rajab adalah sunat masnunah. Soe nyang peubuet nyan akan geupeuampon dosa. Sembahyang 100 rakaat malam nisfu Sya'ban adalah sunnah dan ka geupeubuet lé ulama-ulama. Geupeugah lé Nawawi, itu adalah bid'atan, mandua nyan bid'ah. Dan oleh ulama-ulama laén watée geusyarah kitab, termasuk Ibnu Hajar dan nyang syarah Nawawi geukheun, nyoe adalah bid'ah dan bék tertipu gata deungon na geupeugah dalam kitab Ihya. Jadi, sembahyang 100 rakaat ban malam nisfu Syaban, meunyoe teubeuet lam peurukonan, mungken niet-niet na. Meunyoe droeneuh na neubeuet Sirus Salikin, nyoe saban lagée lam Ihya geupeugah. Sedangkan di Nawawi dalam Minhaj geupeugah nyan bid'ah. Nyan kan paleng mendasar, kan mumang geutanyoe. Jadi dalam hal nyan saban cit berarti lagée bunoe. Khanduri mulod atau perayaan mulod ataupun dinamakan nyang mulod, nyang ureuëng peugah bid'ah cit. Tetapi kon dari keluarga Ahlu Sunnah. Mungkin masa nyan gohlom na Nawawi. Watée ka troh Nawawi, mungkin Nawawi keu bid'ah cit. Ha, hana ureuëng mulod kalau watée masa Nawawi. Hana ureuëng mulod lagée geutanyoe. Dan di ureuëng nyang peugah sunnah, lagée bunoe cit. Ha, jinoe pat tapleueh. Jadi, ulôn tuan sendiri gohlom jelas tentang masalah bid'ah dengan sunnah. Setelah begitu lama lôn perhatikan, kemudian lôn tuan terima, lôn tuan teumé dalam Hasyiah Syibran Al-Malasi. Hasyiah Syibran Al-Malasi adalah menguraikan syarah Muhammad Ramli, yaitu Nihayah, tentang matan Minhajut Talibin. Nah, jadi dinoe rupanya na segi. Di ureuëng peugah sunat bunoe na segi, di ureuëng nyang peugah bid'ah pun na segi. Jadi na sesuatu. Jadi payah mita penjelasan. Jadi meureumpok penjelasan lah dalam kitab Hasyiah Nihayah, yaitu nyang geukarang oleh Ali Syibran Malasi. Peue geupeugah gobnyan? Ibarat jih, "Wa ma'a dzalika fassalatu shahihah." Ka neupeugah bid'ah keudeh, seumbahyang 100 rakaat nyan sah. Meunyoe sah, na pahala. Hai peue sah meunyoe ka na pahala? Sah. Neupeugah bid'ah-bid'ah mungkarah, han jiikot hadis nyan maudhu, hadis nyan batal, adalah seumbahyang sah. Karena pakon? Karena nyang geularang adalah sesuatu yang ada pada mengatakan salat 100 rakaat di malam nisfu Syaban, atau salat 12 rakaat di awal malam Rajab adalah sunat yang dikhususkan oleh syariat Nabi. Jadi, nyang tadawa nyan seumbahyang geupeurintah lé Nabi sebagai syariat. Nyan iktikad nyan syariat khusus nyang geupeurintah lé Nabi, nyan kheueh nyang jeuet keu bid'ah. Adapun tapeubuet sunat mutlak 100 rakaat bak malam nisfu Syaban atau 12 rakaat bak malam Jumat awal Rajab, Nyoe meurumpok fala dan sah. Lantaran sunat mutlak hana geukhususkan dengan waktu. Hana geukhususkan dengan rakaat. Kapan dikerjakan, berapa jumlah rakaatnya, sah dan mendapat pahala. Min haitsu perbuatan umum yang terlakukan dengan cara khusus sah dan mendapat pahala. Bukan namanya mengkhususkan ibadat. Yang dilarang mengkhususkan ibadat hanya 100 rakaat khusus pada malam nisfu Syaban, itu ada syariat yang khusus. Mengiktikad nyan keuh nyang geupeunan lé Nawawi dan lé ulama-ulama laén bid'ah mungkarah. Ka jeulaih? Sabab pakon? Sabab ibadat na nyang ka geuteuntukan watée, ka geuteuntukan rakaat lagée seumayang leuhô peuet rakaat. Nyan meunyoe tatamah limong bid'ah. Han sah seumayang leuhô dan hareuem geutanyoe berdosa. Na ibadat nyang hana geuteuntukan lagée sunat mutlak. Sunat mutlak nyang kon limong boh watée meukruh. Droen-droen beuet kan dapat watée meukruh, watée cot uroe, watée lheueh seumayang asa, watée lheueh seumayang suboh. Nyang kon bak limong boh uroe, kerjakan berapa rakaat saja. Bék ilée nyang 100, meunyoe ék 1000 jeuet. Na masalah. Nyan sunat hana geubatah rakaat dan hana geubatah watée. Asai bék bak watée meukruh mantong malam kapeue malam, peue malam 1 Rajab, peue malam 5 Rajab, peue malam Senin Rajab, peue malam Jumat Rajab, teutap sah barangkapat. Meunan cit malam nisfu Syaban, malam seupeurlhée Syaban, malam phon Syaban, malam 19 Syaban teutap sah. Dan meurumpok pahala. Cuma bila tameuadat deungon ibadat nyan, pakriban? Tameuadat deungon ibadat nyang umum pun hana jeuet keu saboh keusalahan. Sabab watée geupeurintah seucara umum, bila talakukan sekali boleh, kita lakukan dua kali boleh, kita lakukan tiga kali boleh, terus-menerus pun hana geularang cit, sabab mutlak watée peunoh. Tameuadat hana geutam, bék tameuadat hana. Jadi hana masalah sapeue. Nyang masalah bila ibadat umum nyan tatakhsis, mana tatakhsis pada hakikatnya taiktikad khusus. Taiktikad khusus 100 rakaat, lagée khusus dua rakaat seumayang suboh. Berarti meunyoe leubeh bak 100 han sah, meunyoe kureueng bak 100 han seb. Nyoe syariat Nabi, nyan nyang hana. Hana hadis nyang menyatakan sembahyang bak malam nyan harus 100 rakaat. Bila na pun hadis, nyoe hadis batil, hadis maudhu' dan hadis hana sahih. Maka mengiktikad khusus, nyan makna mentakhsis. Bukan membiasakan ibadat yang khusus. Sabab tapeubiasa ibadat nyang khusus, teuma itamong dalam man sanna sunnatan hasanatan. Soe nyang peubiasa buet gét, buet sunnah nyang jroh. Soe nyang peubiasa man sanna sunnatan. Hai, makna sanna kon jak peugét keu jalan. Nyoe nyang takeukheun peugét keu jalan, sabab jalan jameun kana seupal niku. Meunyoe jalan jameun watée kheun peugét jalan, sita jak-jak keunan rot mangat jeuet keu jalan. Uteuen sabab. Uteuen meunyoe ka tajak-jak sabe keunan, ka jeuet keu jalan. Nyang keu sanna nyang meunan makna peugét keu jalan, di beutajak-jak sabe. Sabab meunyoe sigoe tajak keunan rot, sigoe tajak keunan rot, uteuen han gadôh. Tapi memang rot tajak jeuet keu jalan. Jadi man sanna sunnatan keu peugét keu jalan, sabe-sabe jeuet peubuet. Saboh buet sunnah nyang seucara umum. Jiikot lé gob, meurumpok pahala geutanyoe peubuet, meurumpok pahala ureuëng ikot. Contoh, geutanyoe watée tateurimong gaji, tabiasakan diri taseudeukah keu aneuk yatim limong droe deungon jumlah 10.000 sidroe. Tieb tacok gaji. Seudeukah kan nyoe ibadah, soe ka ibadah seudeukah. Dan seudeukah nyoe geupeurintah seucara umum. Boh tameuseudeukah breueh, jeuet. Jagong sah. Tameuseudeukah péng, jeuet cit. Tameuseudeukah tanggal 1 boleh, tanggal 5 boleh, uroe tacok gaji boleh, uroe keudua tacok gaji, benar. Jadi hana batas. Tapeubiasa cit tiep uroe tacok gaji tanyoe. Tiep uroe nyan tameuseudeukah limong droe ureueng 10 ribèe. Nyan kan tapeukhusus, nyan tapeubuet khusus ibadat nyang, bukan tataksis. Meunyoe tapeukhusus ibadat umum, taiktikeuet na syariat Nabi watèe cok gaji, geuyue meuseudeukah limong droe ureueng 10 ribèe, nyan ka sulet dari Nabi. Nyan ka geukheun, peue kheun? Ha? Ureueng nyang peuna-peuna. Peuna-peuna di ateueh Nabi. Di Nabi hana geuyue lagèe nyan. Geuyue seucara umum meuseudeukah. Jadi, peubuet seucara khusus amalan nyang geupeurintah seucara umum memang cit meusti jih. Meusti wajéb lagèe nyan, meusti lagèe nyan. Pakiban cara ibadat nyang geupeurintah seucara umum tapeubuet pih seucara umum, bagaimana tapeubuet seucara umum? Ci neukalon sigoe. Geuyue meuseudeukah tanyoe. Teutap tameuseudeukah, meunyoe kon sesuatu kan harôh na. Cuman nyang na nyan sesuatu pun meuseudeukah péng, berarti ka khusus bak péng. Keu aneuk yatim sidroe, ka khusus keu sidroe. Keu aneuk yatim limong droe, ka khusus keu limong droe. Jadi ibadah umum peubuet jih khusus. Meunyoe cara peubuet, hana jeuet tapeubuet seucara umum. Jadi kon meucéh watèe tameuseudeukah péng beuna, eungkôt beuna, peue beuna, nyan hana jih. Sipeue tameuseudeukah ka jeuet. Nyan. Jadi seudeukah adalah ibadah nyang geupeurintah seucara umum. Bila tapeubuet seucara khusus, sah dan meurumpok pahala, sabab hana jeuet tapeubuet seucara umum. Nyang geupeubuet, nyang geularang, taiktikad di ateueh geusyariat lé Nabi seucara khusus nyang lagèe nyan. Nyoe adalah tanyoe sulet di ateueh Nabi. Meunan cit masalah maulud. Bila tapeugah Nabi geusyariatkan watèe troh buleuen maulud geutanyoe beutakhanduri, harôh beuna sie manok lom. Beuna udeueng wat. Beubu minyeuk meunyoe inoe Aceh. Nyan ka sulet di ateueh Nabi. Itu bid'ah hakikat. Itu bid'ah iktikad. Tapi bila tapeulaku nyan nyang taiktikad sebagai salah saboh daripada peurintah keubajikan umum. Dah, meuseudeukah, meuseudeukah jeuet makanan, jeuet bahan baku makanan, tameuseudeukah breueh jeuet, tameuseudeukah bu jeuet. Tameuseudeukah i rumoh jeuet, tameuseudeukah i meulasah jeuet. Sabab meuseudeukah ka geuyue. Watèe ka geuyue seucara umum, nyang han jeuet atra nyang ka geutham, nyan pih mita teupeudong. Jadi hana dali meusaboh nyang han jeuet meuseudeukah bak buleuen maulud di meulasah. Pat tamita dali saboh ni aba di han jeuet lé meuseudeukah bu di meulasah buleuen maulud, hana. Meuseudeukah bu teumasok dalam salah satu peurintah meuseudeukah tanyoe. Di meulasah bak buleuen maulud, itu salah satu waktu, salah saboh teumpat nyang tapeubuet lé geutanyoe deungon cara meuadat. Seulama hana taiktikad nyan nyang geukheun peumulia Nabi, han jeuet laén. Bila tapeubuet cara laén han sah, harôh lagèe nyan nyang geupeurintah Nabi. Nyoe teutap tapeubuet lé tanyoe meurumpok pahala, karena perbuatan nyan salah saboh dari perbuatan nyang baik nyang geupeurintahkan oleh Rasulullah. Jadi, tacok keuputusan lé geutanyoe nyang bahwa jeuet tapeubuet buet nyang geupeubuet lé Nabi, buet nyang geuidin lé Nabi, buet nyang geuyue lé Nabi. Buet nyang ka geuteutapkan lé Nabi lagèe seumbahyang sunat udhu. Geupeubuet lé sahabat, teuntèe geuakui lé Nabi. Dan dudoe masôk buet nyang geupeubuet lé Nabi lom. Óh lheueh nyan buet nyang geupeurintah lé Nabi. Lagèe meuseudeukah breueh inoe kan peurintah lé Nabi nyan. Meuseudeukah ka peurintah Nabi. Man breueh kan tom geubuet Nabi tak meunan tak masa breueh. Jadi dalam maksud jih, peue nyang jitamong dalam peurintah Nabi, ha? Nyoe hana bid'ah. Nyang geukheun bid'ah hana rhoh dalam umum peurintah Nabi, ataupun teumasok dalam buet nyang geularang lé Nabi. Nyoe nyang hakikat bid'ah. Jadi, meukhauri bu bak meulasah, taundang aneuk yatim, taundang ureueng gasien, taundang ureueng kaya, taundang ureueng bingka. Untuk geupajoh khanduri nyang takeureuja geutanyoe, nyan adalah teumasok sedekah, dan teumpat jih pun teumpat nyang hana geularang, dan jeunèh pun jeunèh hana geularang, maka sedekah nyan sah. Bila tamaksud sedekah nyan untuk bersyukur karena ka lahé Nabi, deungon lahé Nabi geutanyoe ka teupeutunjok, nyoe juga meurupa pahala. Karena bersyukur di ateueh nikmat Tuhan, nikmat nyang paleng rayeuk adalah Islam dan iman. Geutanyoe meunyoe hana Nabi, na tameuiman? Na Islam meunyoe hana Nabi? Jadi, Nabi keuh seubab di dunia untuk Islam geutanyoe. Walau seubut seubab hakikat ka geuteugidi lé Allah, nyan hana teupeue ilèe. Nyang zahir, deungon na Nabi geutanyoe beriman dan geutanyoe Islam. Tanyoe syukur dari kelahiran Nabi, maka tameukhanduri teuk bak uroe kelahiran Nabi. Nyang taiktikad nyang itu salah satu ibadah sebagai syukur geutanyoe kepada Allah. Kan ka geusyariat khusus lé Nabi, ibadah nyang lagèe nyan harus meunan dan bak watèe nyan. Nyoe adalah sulet keu Nabi, maka dinamakan dengan bid'ah dalam iktikad. Saban lagèe seumbahyang bunoe. Seumbahyang rawatib, rawatib bunoe, seumbahyang 100 rakaat malam nisfu Syaban. Nyang seumbahyang 100 rakaat dalam nisfu Syaban, polemik ka paleng rayeuk bak geutanyoe di Aceh. Seubahagian ulama, seubahagian ureueng geubeuet kitab Sirus Salikin. Seubahagian ureueng geubeuet kitab Mali, kitab I'anah. Kheun ureueng beuet kitab I'anah, nyang kitab Salikin nyan kon lé kitab muktabar, nyang peugah sunat ata bid'ah. Padahai jameun kon geuseumeubeuet Sirus Salikin lé ulama-ulama geutanyoe nyang geutam. Cuma hana geupeugah pat karu di antara Sirus Salikin deungon Al-Mahalli. Nyoe ulama awai pun hana geupeugah. Mudah-mudahan nyoe ka lôn teumeung. Jadi penjelasan jih bak droeneuh nyang jibaca kitab, neubaca aju Hasyiah Syifran Malasi bak masalah seumbahyang 100 rakaat nisfu Syaban dan 12 rakaat malam Jumat awal Rajab, malam Jumat yang pertama dari bulan Rajab. Jadi seorang yang mengatakan bid'ah adalah melihat atra yang membuaki oleh etika ureueng awam. Sabab buet nyan, buet seumbahyang nyan, pat dasar ngon ilôn. Seumbahyang nyan dasar jih bak ulama-ulama awai. Malam nisfu Syaban adalah malam terlebih lantaran malam nyang geubri amalan tahunan, supaya mat terisi buku amalan nyan deungon ibadat nyang le. Para ulama geupeubuet ibadah deungon berzikir, baca Quran, macam-macam, dan na di antara laén nyang melakukan sembahyang sunat mutlak. Jadi, dalam pelaksanaan ulama, na ulama-ulama nyang geulaksanakan sembahyang sunat mutlak sampai 100 rakaat. Kemudian ulama tersebut diikuti oleh murid-murid beliau. Maka murid beliau itu diikuti oleh muridnya lagi, diikuti oleh muridnya lagi, sehingga timbul dalam masyarakat seolah-olah itu sudah menjadi syariat. Di situlah bak masa nyan keuh Nawawi geuteugah nyan bid'ah, lantaran ka terbenam lam até masyarakat, jizan nyan adalah masnunah ataupun disunat khusus secara syariat. Maka nyoe keuh nyang geupeugah lé Imam Nawawi dan nyang geudukong lé ureueng laén adalah pemahaman masyarakat. Maka saban cit lagèe Maulud. Maulud na masyarakat, kon hana, nyang mengiktikad seolah Nabi geusyariatkan nyang lagèe nyoe khusus. Nyan iktikad lagèe nyan keuh nyang tapeugah salah. Nyan keuh nyang bid'ah. Bèk tapeubid'ah khanduri. Adapun buet hana bid'ah, tetapi iktikad ureueng beutapeubeutôi. Dan meunan cit ureueng nyang peugah sunnah, hana tom geupeubeutôi iktikad. Sunnah-sunnah mantong kheun sabe. Hantom teupeubeutôi iktikad ureueng. Padahai na ureueng nyang bid'ah iktikad keuh. Maka nyoe keuh malam nyoe peureulèe lôn bri pencerahan tu di sinoe ilèe, di daerah Cot Murung nyoe. Semoga untuk ureueng-ureueng awam di desa laén, bèk neuiktikad khanduri nyan geusyariat khusus lé Nabi. Nyan adalah sulet di ateueh Nabi droen. Hana lagèe nyan. Nyang geucintai lé Nabi bila taingat, tabersyukur kepada gobnyan, kepada kelahiran gobnyan, droe geuh Nabi pun na geubersyukur deungon geupuasa tiep uroe Senin atas kelahiran Nabi. Jadi, salah satu peubuet kebaikan untuk mensyukuri nikmat kelahiran Nabi. Nyan watée talikot takhauri mulod. Nyoe salah saboh kebaikan. Meukeupeu meucéh nyan neupeugah lantaran ka jeuet nèk-nèk nukon geupeubuet nyoe. Nyang keujeuet jipeugah lé Wahabi bak geutanyoe kheun nèk-nèk teukon nyoe geupeubuet, jipeusaban ngon Yahudi. Watée geuyue seumah Tuhan, di kamoe nèk-nèk meukon nyoe meuseumah ikheun. Nyan adalah meunyoe kamoe beuet, tasybih ma'al farik. Sabab seumah patong sareh nahi, meukhanduri sareh peurintah. Sareh peurintah Nabi meukhanduri, meuseudeukah sareh peurintah Nabi nyoe. Seumah patong sareh larangan, sareh geutam nyan. Trang-trang geutam, pakriban tapeurintah tapeusaban, geuikot nèk bak bu geuyue ngon ikot nèk bak bu geutam. Geutanyoe taikot nèk bak bu geuyue seucara umum. Seudeukah nyan adalah umum. Jadi nyang geupeubuet lé nèk nyoe adalah buet gét. Jadi taikot nèk teuh deungon cara buet gét hana saban ngon awak Yahudi jiikot nèk jih bak buet brôk. Jadi nyan meuka mupok bibi yue mubi ateueh jih bak peusaban lagèe nyan. Ha, jadi sinoe kheueh peureulèe tapeurbaiki etikad geutanyoe teuntang buet khauri mulod. Pat nyang bid'ah, pat nyang sunnah. Nyan buet droeneuh khauri, neumeuseudeukah, neumeuhé ulama, nyang mita manok beugöt-göt supaya mangat pajoh makanan nyang mangat lé aneuk yatim, buet nyan mandum buet geubri pahala lé Allah Taala, hana bid'ah. Nyang bid'ah bila na etikad nyang lagèe nyan khusus cara peumuliaan Nabi. Nyang lagèe nyan khusus cara geupeurintah lé Nabi untuk peumuliaan, nyan adalah droeneuh takdzib ala Nabi, peusulet Nabi. Sabab lé Nabi hana geukhusus lagèe nyan. Nah, kamoe pat ka jeulaih kan? Jadi nyan kheueh nyang peureulèe mantong lam pengajian nyoe nyang jelaskan silapeh. Nyan.